Da'nyeic nyungc yie gorngv taux Ziouv nyei waac hnangv dang nor, longc jienv haic bun taux mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac hnangv dang nor longc jienv haic bun taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou dorngx mbuo nyei m'zing. Mv hiuv Ging-Sou se dorngx mbuo m'zing njang, zanc-zanc ndorpc. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, dorngx mbuo mangc mv buatc haaix ndau, dorngx mbuo yangh jauv mangc mv buatc haaix ndau orqc. Jiex ndor ndiqv naaiv, o, daic ndiangx-gorn orqc. Mbuo ganh ndiqv ndiangx-gorn, mingh hemx ndiangx-gorn. Jiex naaiv porqc, jiex wuov porqc, jiex naaiv porqc, jiex wuov porqc. Naaic weic haaix diuc? Weic zuqc mv maaih Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei maengc duqv zuiz. Maiv maaih Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei maengc, mbuo ziouc kungx ndorpc hnangv, ndorpc naaiv yaac ndorpc wuov, ndorpc naaiv ndorpc wuov. Mbuo mv doqc Ging-Sou fai mbuo mv maaih Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc nor, nor mbuo hnangv mbuo mangc mv buatc nor, kungx ndorpc hnangv. Kungx buangh zuqc seix hnyouv nyei sic kungx suei hnangv oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nyei waac tengx mbuo nor, mbuo mv zuqc suei apv eix nyei. Yie gorngv naaic, mbuo buangh nyei mv baac mbuo mv zuqc suei. Weic haaix nyungc? Weic zuqc maaih Ging-Sou nyei waac dorh mbuo. Yiem naaiv Singx Nzung 119 zaang oc, 105 wuov yiemc wuov ninh gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec yaac zoux yie nyei, yie jauv zaangc nyei dang, zoux yie jauv zaangc nyei dang. Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Liuz hnangv naaic, mv nyungc Ging-Sou se gorngv mbuo mangc mengh nor, Ziouv nyei waac se benx dongh wuov dorh mbuo nyei zaux wuov. Mbuo nyei zaux naaic mbuo yangh jauv oc. Se beiv taux Ziouv nyei waac naaic oix dorh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev naaiv yiem duqv horpc Tin-Hungh aqv. Ziouv nyei waac dorh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv haih maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc. Njien-youh orn-lorqc, mv zeiz gorngv mbuo mv buangh seix zaangc nyei jauv. Njien-youh orn-lorqc se mbuo nyei hnyouv nyungc njien-youh wuov, bun mbuo mv zoux dorngc sic, mv maaih la'nyauv nyei sic, i hmuangv mborqv jaax, i hmuangv nzaeng jaax, gorngv hec nyei, jiu-baang mv maaih la'ngopv nyei jauv, jiu-baang mv nzaeng jaax, muoz-doic mv nzaeng jaax, baengh orn nyei yiem. Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Dorh mbuo nyei zaux-mbiec, zaux hnyouv zaux naaic haih ndorpc. Mbuo mv mangc longx haih ndorpc. Yesu nyei waac se Ziouv nyei waac fai Yesu nyei doz, mbuo gorngv taux zaangh buangv Yesu nyei doz, se gorngv maaih Yesu nyei doz yiem mbuo maengc fai Ziouv nyei waac yiem mbuo maengc naaiv, mbuo mv zuqc ndorpc. Se hnangv mbuo ih zanc mbuo mangc duqv buatc jauv yangh naaiv, mbuo mv zuqc ndorpc. Mbuo njiec naaiv tei mbuo yaac mv ndorpc. Mbuo mangc jienv njiec, mbuo maaih m'zing nyei mangc jienv njiec. Se gorngv mbuo beiv taux mbuo nyei maengc mv maaih Ging-Sou nyei waac dorh mbuo naaiv, kuotv haaix ndo mbuo yaac mv hiuv aqv. Mangc jienv naaic benx zuiz aqv. Mangc jienv naaic zuiz nyei kuotv, mangc jienv naaic dorngc Tin-Hungh aqv, mv baac mv hiuv mingh wuov caaiv aqv. Liuz hnangv naaic mbuo oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac dorh mbuo nyei maengc. Se gorngv oix zuqc hoqc Ging-Sou ni. Yie doqc nzuonx nzengc mbuo mv bieqc hnyouv oc. Meih nyei waac se Ziouv nyei waac, se Ging-Sou nyei waac, se hnangv daang ziux yie nyei zaux-mbiec, se hnangv daang dorh nyei ziangh maengc, se hnangv Tin-Hungh ken jienv mbuo mingh nyei wuov. Ziouv nyei waac naaic hnangv Tin-Hungh nor ninh ken jienv mbuo mingh. Maiv Tin-Hungh waac yiem mbuo maengc nor, hnangv mbuo maiv Yesu ken mbuo nor, hnangv maiv Singx Lingh dorh mbuo ken mbuo nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu nyei waac yiem mbuo maengc nor, se hnangv dorngx Yesu ken jienv mbuo mingh mv zuqc ndorpc nyei wuov. Mbuo oix bun Yesu ken mbuo nyei fai? Bun nyei oc. Mbuo oix ndorpc nyei fai? Maiv oix ndorpc oc. Mbuo oix m'nqorngv maeng nyei fai? Maiv oix oc. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac dorh mbuo nyei maengc, yaac zoux mbuo nyei jauv zaangc nyei njang. Dongh mbuo oix zoux nyei sic naaiv, gorngv taux jauv zaangc se dongh mbuo oix zoux nyei sic. Dongh mbuo nqorngv-famv a'hnamv nyei jauv naaic, Ziouv nyei waac tengx mbuo hnamv duqv cing, hnamv duqv tong, bun mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei wuov. Bun mbuo hnamv nyei jauv naaic horpc Tin-Hungh oc. Mingh nyei dorngx naaic, bungx hungx dauh naaic mingh duqv zuqc jauv nyei. Bungx hungx dauh naaic mingh duqv horpc nyei, mv dorngc jauv. Mbuo mv maaih dang, mbuo zuqc yangh dorngc jauv. Loz-hnoi mienh mv maaih dang, ninh mbuo longc douz buov daaih huaax jienv mingh hnangv. Loz-hnoi mienh maaih deix dorngc jauv daaih mv maaih fai fac, mv maaih dang, ninh mbuo zuqc buov douz daaih huaax jienv nzuonx. Mbuo zuqc longc Yesu nyei waac dorh jienv mbuo maengc zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh. Aamen. Mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei waac hnangv douz nor, hnangv dang nor, dorh jienv mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Singx Nzung Sou nor, Yesu mienh maiv maaih Ging-Sou yiem hnyouv nor, ziouc haih ndorpc, haih leih go Tin-Hungh, ziouc haih zuqc mun aqv. Se ndortv sienx fim, leih go Tin-Hungh, zuqc nzauh, zuqc kouv, zuqc nyaiv ziex nyungc nyei, maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Se gorngv mbuo mv doqc Ziouv nyei waac, mv deix jauv haih daaih hoic zuqc mbuo. Ziouv nyei waac se hnangv GPS nor. Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh duqv horpc jauv, mbuo mv zuqc ndorpc. Yie taux naaiv Portland daaih, mv maaih GPS nor, yie mv haih mingh mienh muoz nyei biauv. Weic zuqc yie mv hiuv duqv mbuo yiem haaix. Hnangv mbuo sienx Yesu daaih mv hiuv duqv Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou gorngv haaix nyungc wuov eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx jienv Yesu, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nor, hnangv mbuo maaih GPS yiem mbuo nyei nqorngv-famv nor. GPS naaic dongh mbuo phone nor, mbuo bungx bieqc zieqc daaih. A'hnoi mingh wuov faam yunh muoc wuov zoux leiz-baaix wuov, mv maaih naaic nor yie lorz mv buatc mingh oc. Zien naaic mv aqc lorqc. Yie naaiv mingh taux 181, baeng zaqc nyei mingh taux jiex 41st left turn, mingh dangh taux mi'aqv. Ninh mv zuqc yie hiuv mi'aqv. Zeiz haac. Yie maaih GPS dorh jienv yie mingh liuz yie hiuv mi'aqv. Liuz nor yie jangx duqv yie dorh daaih longc diuh nzuqc yie mingh faam yunh muoc nyei biauv nor yie lorz duqv buatc mi'aqv. Ging-Sou yie hoqc liuz yie hiuv liuz nor yie ei jienv zoux nor diuh nzuqc yie mv dorngc aqv. Aamen. Eix leiz se gorngv taux hnangv nor. Mbuo mv bun Ging-Sou nyei waac dorh mbuo nor, mbuo dorngc ziangx oc, dorngc ziangx, nqa'haav oix zuqc dorngc. Ziouv nyei waac yaac hnangv nzuqc ndaauv nor. Mv zeiz kungx hnangv dang hnangv njang, mv baac hnangv nzuqc ndaauv. Gorngv taux haaix nyungc? Ziouv nyei waac yaac hnangv nzuqc ndaauv nor. Hnangv i maengh laic nyei nzuqc ndaauv, mv zeiz hnangv nzuqc ndaauv. I maengh laic nyei nzuqc ndaauv. Weic haaix nyungc? Weic tengx mbuo. Haaix dauh mingh haaix ndau mbuo cipv jienv nzuqc ndaauv. Ging-Sou nyei waac hnangv nzuqc ndaauv nor tengx mbuo, borngz baamh gen nyei aapv eix. Ging-Sou gorngv mbuo yiem seix zaangc lungh ndiev naaiv, mbuo mv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax. Mbuo caux gu'nguaaic ndaamv-lungh nyei mienv, Saadaan, hlo haic nyei mienv mborqv jaax. Mbuo benx Yesu nyei mborqv jaax baeng. Mbuo benx Yesu nyei mborqv jaax baeng. Yesu se jiu-baang se zoux Yesu nyei baeng, zeiz haac. Haaix dauh baaux nzung nzung nyei fai? Orqc, mbuo lorqc baaux nyei yietc gau. Liuz hnangv naaic mbuo oix zuqc zorqv Ging-Sou nyei waac daaih yiem jienv mbuo maengc, dorngx mbuo maaih nzuqc ndaauv cipv jienv mbuo nyei sin nyei, mv gamh nziex. Yiem naaiv Hipv^lu da'4 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengh laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Naaiv se Ging-Sou nyei waac naaic haih bieqc ndo taux mbuo nyei mba'nziu mingh, haih tengx mbuo zorc mbuo nyei ziangh maengc, bun ziangh maengc duqv longx, bun mbuo haih yiem horpc Tin-Hungh, bun Ging-Sou nyei waac fiou mbuo, bun Ging-Sou nyei waac fioux mbuo, bun Ging-Sou nyei waac pai mbuo. Dongh mv benx wuov deix bun Ging-Sou nyei waac gaatv guangc aqv. Gaatv ndutv gaatv dangx, benx cancer yiem mbuo nyei maengc norm dorngx wuov gaatv guangc aqv. Maaih haaix nyungc oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Longc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh duqv daaih nyei yietc liuz nyei maengc zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, bun mbuo ganh zanc-zanc fingv jienv gorngv, yie naaiv benx Yesu nyei mienh. Yie naaiv maaih Yesu caux yie dongh yiem. Yie naaiv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx mi'aqv. Yie zuov jienv tin-dorngh mingh hnangv. Mv baac yie naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaic, yie zuqc borngz taux hingh baamh gen nyei jauv. Yie zuqc zorqv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv daaih cipv jienv, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih zorng jienv nyei maengc, tengx yie yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic se gorngv mbuo zuqc doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, oix zuqc kaux Ging-Sou sienx wuonv Yesu cingx borngz duqv hingh baamh gen nyei njang-laangc fai aapv eix. Saadaan oix longc nyungc-nyungc jauv daaih nduov mbuo mienh muoz. Maaih deix fin-saeng zuqc Saadaan longc sieqv daaih nduov ninh mbuo mingh longc auv-dorn yaac maaih. Maaih deix nduov i hmuangv maaih hienx nyei jauv yaac maaih. Nduov mbuo maiv oix gan longx Yesu yaac maaih. Saadaan longc ziex nyungc zeix daaih nduov mbuo. Ninh gorngv, Ging-Sou gorngv Saadaan naaic hnangv sienh nor, huing jienv naaiv njunh jiex mingh njunh jiex daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Hnoi-hnoi mbenc jienv ngaatc mbuo, nyanc mbuo, nyanc taux mbuo nzengc. Saadaan naaic oix nyanc taux mbuo nzengc, zoux mbuo dapv bieqc ninh ga'sie mingh caux jienv ninh njiec deic nyuoqc. Naaic Saadaan nyei gong. Mv baac mbuo zuqc zorqv nzuqc ndaauv cipv jienv. Saadaan daaih zuqc piqv, zuqc haqv, longc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo hingh jiex dauh mienv. Se gorngv mbuo nyei buoz oix zoux zaqc zorqv haqv guangc mingh, duqv bieqc tin-dorngh aengx gauh longx. Maaih jienv i jieqv buoz. Waaic jieqv buoz duqv bieqc tin-dorngh aengx gauh longx. Jienv maaih jienv i jieqv buoz mv baac zuqc ndortv deic nyuoqc, cipv jienv nzuqc ndaauv m'zing mv benx gueiv guangc mingh. Hnyouv mv benx gueiv guangc mingh. Buoz zaux mv benx haqv guangc mingh. Nzuqc baix mv benx fiouv guangc mingh. Bun mbuo yiem horpc Tin-Hungh, zorqv nzuqc ndaauv cipv jienv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz, longc jienv nyei. Ging-Sou naaiv longc jienv haic bun mbuo. Mv zeiz mbuo dorh daaih gorngv a'nziaauc, mv baac gengh longc jienv haic, bun mbuo haih tengx jienv hoqc hiuv oc. Yiem naaiv Matv^taai da'4 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu dau Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv, mv baac zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac daaih tengx mbuo hingh jiex baamh gen nyei aapv eix. Aamen nyei fai oc? Jouh, Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih, ndaangc ninh jiez gorn zunh kuv fienx, jiez gorn zunh doz, Singx Lingh dorh ninh mingh deic-bung-huaang, zuqc mienv seix ninh 40 hnoi 40 muonz. Ninh ziouc hnyouv sie gau, maiv nyungc nyanc daaih, 40 hnoi mv nyanc hnaangx. Saadaan gorngv mbuox ninh, Meih haih zoux la'bieiv benx njueiv niaa, zoux niaa, zoux daaih nyanc niaa, meih ndongc naaic siev naaic. Yesu nor gorngv, Yesu gorngv, ninh longc Ging-Sou nyei waac dau, Mbuo naaiv mv zeiz kungx kaux nyanc hopv hnangv, yungz maengc hnangv, oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Mbuo yaac fih hnangv ih hnoi, mbuo zuqc longc Ging-Sou tengx mbuo hingh mv deix baamh gen nyei aapv eix. Mienv haaix dorh ziex nyungc daaih nduov mbuo lorqc, mienh muoz, mbuo gorngv zien lorqc. Yie mv sienx Yesu nor, yie longc auv-dorn mi'aqv, meih hiuv nyei fai? Mv zeiz gorngv baeqc nduov mbuo oc. Mbuo nyei auv-hlo longc yie, longc yie hiuv lorqc, maiv longc auv-dorn mi'aqv nyei. Mv baac laengz zingh yie sienx Yesu daaih oc. Haaix zanc hopv mbie nor gorngv taux auv-dorn hnangv. Haaix zanc hopv mbie hopv jienv caux jienv doic nor gorngv, mbuo mingh mbaah oc, let's go, let's go, mingh buonv puh mingh mbaah. Mangc jiex muangh sieqv. Mienh muoz, Saadaan naaic longc ziex nyungc ziex daaih nduov mbuo. Mbuo oix haaix nyungc ninh dorh nyungc daaih nduov meih aqv. Meih oix zinh nyaanh ninh dorh zinh nyaanh daaih nduov meih mingh go Tin-Hungh aqv, leih go Tin-Hungh aqv. Ninh mv oix meih daaih nitv Tin-Hungh, Saadaan naaic kungx dorh meih biaux hnangv, dorh mbuo biaux Tin-Hungh hnangv. Liuz hnoi mbuo gapv zunv naaiv mbuo oix dorh mbuo nzuonx daaih nitv fatv Tin-Hungh, aamen. Mbuo lomh nzoih daaih hoqc Ging-Sou liuz bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh oc. Oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux joux waac oc, mv zeiz yietc joux i joux hnangv oc. Yiem naaiv Lomaa da'10 zaang da'10 yiemc gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo mouz dauh sienx Yesu oix zuqc za'gengh sienx, mv zeiz la'guaih sienx. Gengh sienx deix duqv njoux lorqc. Naaiv se gorngv taux la'guaih sienx deix mv duqv njoux nyei. Mbuo za'gengh longc hnyouv sienx. Liuz mbuo longc nzuih za'gengh nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo sienx Yesu daaih, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou, mbuo jiex wuom nyei leiz, liuz mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh, liuz dongh mbuo hlo jienv mingh, henv jienv mingh, mbuo juangc jienv ceix jienv jiu-baang mingh, liuz mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong mingh. Hnangv ih hnoi nor, maaih deix zoux biangh, maaih deix baaux nzung, maaih deix fioux church, maaih deix daaih fioux leiz-baaix dorngh daaih nduqc ndau, mbuo zungv mv buatc ninh mbuo zoux nyei gong. Mv baac ninh mbuo yietc zungv nyei gong naaic longc jienv nyei. Daaih puotv ndau lo haaix, daaih mbenc nyanc mbenc hopv lo haaix, maaih deix daaih zorc dang lo haaix, maaih deix naaiv gaengh ka'ndau fioux ka'ndau lo haaix, fioux la'fapv lo haaix, maaih deix zoux ziex nyungc nyei, mbuo gorngv ziex mv baac yietc dauh nyungc zingh nyeic. Se weic mv buonv Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo haih juangc jienv ceix norm jiu-baang.